4960 kilomeetrit, 11 päeva, 13 riigipiiri, 9 välisriiki, kõrgem tipp 2093,5 meetrit ja 200 grammi tatart. See on kahe Saarema mehe ja kahe 30-aastase mootorratta lugu, kuidas koronaviiruse kiuste sõita vallutama Euroopat ja jõuda välja Horvaatiasse. Oleme Austrias ja teel Wieselburgi linna poole. Kui vaatame praegu seda kiivrikaamera videot, siis on veel kõik hästi, aga paar tundi hiljem hakkab tugevalt vihma sadama. Ja nii otsisime internetist omale tänaseks ööks katuse peakohale ja kuna tegemist on hosteliga, siis on lootust, et saame lõpuks ka oma tatrat potti. See ei ole mingi niisama tatar, meenutame. Me ostsime selle paki kaasa Pärnust ja seega on tegemist juba palju reisinud tatrapudru pakiga. Slovakkias võtsime ühe kotikese küll pakist välja, aga vaid selleks, et taustal olevate tatra mägedega koos pilti teha. Foto peal on tatrad ees ja tatrad taga. Läks seda tatart, mis on 8 päeva tagasi Eestist kaasa võtnud. Ja siin ma olin meiega kaasa sõitnud üle 3000 kilometri. Et selles on väga eriline tatar. Ootega, miks sa seda tatart ennem söönud pole siis? Enne kuidagi pole võimalust või varianti olnud. Tatar kõrvale, kus see? Aha. Sina pea omas mahlas. Nii, ja piduroog on hakkanud valmima. Madise matkanipid osa 2, et ta saab alati võtta see pakk. Pakkis tatar, väga mugav on keeta. Ei ole laial igal pool see, et... Keegi nüüd südavalist ostab me. Mis liha on? Siga. Siga see samune. Ja kas seakombel ei saa sööma hakata? Kuna peaks minema sinna Joel Ostrati õhtusõigi saatesse, siis minu õhtusõik näeks välja täpselt selline. Noh, kuidas ma ütlen? Madisi see tatra pläust selle sea konserviga. Sea selle samuse konserviga. Täitsa hea. Kiidame kokka, võib homme veel teha. No küll oli ikka maitsev tatra puder. Eks need mitmed päevad ja tuhanded kilomeetrid tsikli kohvris andsid head mekki veel juurdegi. Sõime kõhud täis ja keerasime magama ära. No tere hommikust me just ärkasime, kirjutasime siin memuaare ja vaatasime pilte ja Madis hakkab nüüd postkaarti veel saatma. Tänane plaan on jõuda meil siis läbi Tšehhi kusagile Poola poole peale. Sealt edasi homme sõidame kusagile Leedu ja Läti piiri äärde ja siis üle homme loodetavasti jõuame koju. Kui ei jõua, siis jõuame vähemalt üle homme päris kindlasti kohe koju. Nii et ees on meil päris pikad sõidupäevad, 1750 kilometrit on nüüd minna, kui me nüüd otse läheme. Ja ega tagumik selle üle ei rõõmusta, aga mis tal üle jääb, sest muud varianti meil siin väga ei ole. Räägi siis, kellel saadad? Postkart läheb kallile vanaemale Saaremaal. Madisest on saanud reisi kokk meil nüüd ja kui eile tegi Madis õhtusöögi, milleks oli tatrapuder, ime ja sealiha konserviga, siis täna hommikul peale ärkamist on Madis taas köögis askeldamas. Mida ta küll teeb? Läheme ja uurime järele.
täna on siis menüü sellega üks Joel Ostrati restorani vääriline roog, milleks on keedumuna. Aga vaata, keedumunaga on alati see minuti küsimus, et milline see kõige parem muna siis on. No minu kogemus järgi 6,5 minutit. Kullastarvi on munadel üsaka mingi libe kiht peal. Oleks pead maha pesema, selle ma ei tea. No, libede vaid paremaks siin. Kohvi oli. Palju furoori on ka tekitanud kõigi valdkonna ringkondades küsimus, kas võileival peal peaks käima juust või vorst. Siis nüüd ma annan teile vastuse. Juust. Pakime hostelis oma kola kokku ja hüppame taas ratsude selga ning keerame suuna kodu poole. Hakkan oma ette peas mõtlema, kas keegi võiks meil ka Austria-Tšehhi piiril vastas olla. Keegi, kes küsib dokumente ja koroonapasse. Äkitselt ehmatasin, et kus minu ID-kaart üldse on. Kui hostelis tsikli kohvreid pakkisin, siis tõssin oma dokumendi tsikli kõrval oleva tooli peale. Aga kas ma need sealt ikka kaasa ka võtsin? Jään olukorra kontrollimiseks tee äärde seisma ja tuleb välja, et taskud ongi tühjad. Ega midagi, kui tagurpidi käik sisse ja 12 kilomeetrit hosteli juurde tagasi. Õnneks on minu ID-kaart koos pangakaardiga täpselt selle sama tooli peal alles. Saame taas teekonda mööda võimsa Donau jõe kallast jätkata. Austria-Tšehhi piiril piirivalvet vastas ei ole, sealt sõidame seega hooga läbi. Kohe peale piiripunkti asub aga tohutu suur elamuskeskus. Noh, tahaks ka, jah? Täiega. Vaata, kuidas see tüüb lõbustab. Ühesõnaga, me tulime nüüd üle Tšehhi piiri, ehk siis Austriasse Tšehhi. Ja siin on piiri peal mingisugune lõbustuspark, kuhu me nüüd jõudnud oleme. Me otsime Mark de Platsi. Tassime osta endale tuuleklaasi peale mingisugused kreebised, kas Austria või Tšehhi oma taat ei ole. Või mingid külmkapi magnetid, aga katsume seda markplatsi leida, siimane leidnud veel ei ole. Kas me leiame, ei tea, aga kolame siin lõpustuspargis ringi ja vaatame, mis siis näha on. Seal on ka mingi modrupood, lähme vaatame sinna. See ratas on. Kuradi piraat, mis sa vahistad. Piiri ääres asuv elamuskeskus on tõepoolest tohutult suur ja lastel on seal kindlasti tegevus terveks päevaks. Leiame sealt ka suured angaarid, kus müüakse ilmselt kõiki AliExpressis leiduvaid kaupasid, aga vahvaid suveniire me omale ikkagi ei saa. Seega ei jää muud üle, kui hüppata taas tsiklite selga ja sõita suunaga kodu poole, kuni teeme ühe spordiväljaku ääres väikese pikniku. Kiirteede peal me sõitnud ei ole, sõidame siin mööda kõrvalisi teid ja vahepeal sõitsime kiirteega paraleelselt ja siis ma vaatasin, et meie tee käib nagu rohkem üles ja alla, mis on selles mõttes huvitavam. Ajaliselt mingisugune paar tundi kogu selle 1700 kilometri peale me saaksime võitu, kui läheksime mööda kiirteed. Kilometrit oleks isegi rohkem, need kõrvaliste teede kaudu on lühem tee sõita, nii et sõidame lühemad teed. Ja üks asi, mis on nende kõrvaliste teede juures hea, on see, et me läbime siis erinevaid väikeseid linnasid ja sellised asulaid külasid. Ning nendes külades on kiirus piiratud 50 km tunnis ja seal me saame rahulikult püsti sõita ja natukene siis tagumiku puhata nii öelda. Et päris selline 90-ga püsti sõita ei ole hea, siis on tuult nii palju vastu, et see lükkab sind ratta pealt minema. Aga 50 püsti on väga hea sõita, nii et see on, need asulad on siis meie sellised väikesed puhkehetked. Aga nüüd ma teen ise ka ühe konservi. Ma ennem ruumi kokkuhoiu mõttes viskasin selle
nii-öelda papist pakendi minema. Mul on erinevad konservi, mis siin täpselt sees on, ei teagi, aga teeme lahti ja kohe saame teada. Issand jumal, mis asi see on? Kus ma sellist asja tahtsingi? Ma tahtsin metsia konservi. Ja siin on mingid pagana, mis asjad on. Maisi terad ja mingid oliivid ja mingi muu sodi. Tühi kõht saab ikkagi võitu ja söön topsi tühjaks ning kiidan veel takka. Järgmiseks jääb meie teele Ostrava linn, kus Madis on varem käinud ja teeb ettepaneku külastada ühte tänaseks maha jäetud tehast. Oleme jõudnud Tšehhi linna Ostravasse, kus mina olen varem ka viibinud. Ja siin on siis tegemist Vitkovitse raua maagi töötlustehasega, mis on massiivne, et siin on nagu terve kvartal on täis seda ja see tehas ise siin. Ja see on ilmselt kaameras on nagu raske aru saada, kui suur see on, aga no see on ikka massiivne. Tegemist on tõepoolest võimsa ehitisega, millest siin klipis oli näha vaid osa. Mõelda vaid, kui keegi peaks kunagi selle kupatuse vana metalli vedama. Väljas hakkab aga juba hämaraks kiskuma ja järgmisel hetkel jõuame Poolasse. No tšau jälle, me oleme vahepeal jõudnud Tšehhist Poolasse ja riigi piir oli austatud selline, ma ei saanud arugi, kus kohas see riigi piir oli. Just Madise, kes küsisin ka, et politseid olid ühe rekka maha võtnud, et kas seal oligi riigi piir. Madis ütles, et ei, tegelikult riigi piir oli juba tükkmaad varem, nii et ühesõnaga tassin jõuda selleni, et ei ole ka seal keegi midagi kontrollinud ja ei ole aru saanud, kus see riigipiir ka oli, nii et see käis kuidagi väga nähtamatult. Aga nüüd Madis ennem leidis Poolast ühe järve, kuhu me plaanime siis ööbima minna telkidega. Siin on praegu veel 68 kilometrit sõita, tegime tankles ühe väikese peatuse. Ja nii nagu ikka meie ööbimised telkidega vähemasti on sellised, et me jõuame sinna täiesti kottpimedas ja ei ole tänane väga kairand. Väljas on juba nagu näete täiesti pime, oleme siin tankles, nii et 68 kilti veel kusagil järve äärde sõita. Poola metsade vahel. No nii, kell on saanud nüüd 11 juba ja me oleme lõpuks jõudnud laagrisse. Oleme Poolas ühe järve ääres ja nii nagu meil kombeks on, siis me tegelikult hetkel veel ei teagi, et millise järve ääres me täpselt oleme ja mis siin ümberringi välja näeb või mis siin ümberringi on. Sellepärast, et väljas on täiesti kott pime, kell on 11 õhtul ja 17 kraadi näitab sooja, kuigi sõita oli juba üsna selline jahe siia. Aga eks see hommikul jälle selgub, kus me siis täpselt oleme. Lootust igatahes on, et see on üks ilus koht, sellepärast, et siin on äge männimets. Ja tunne on just kui selline, et võiks olla midagi taolist, nagu näiteks Järverannas, Saaremaal või Karujärvel. Aga hommikul juba selgub. No mis teed? Ma siin puhusin patja täis. Ja Madise matkanipid osa 3. Kunagi siis patja ja madratsit ei tasu täiesti täis puhuda, et natuke jätta selline mõnusalt pooleldi tühjaks, et siis on palju mõnusam magada. See on kompressor, mis siis puhub meie madratsit täis. See kõige tavalisem kompressor, mida saate igast poest osta, kus need madratsid müüakse ainult, et mulle on 5-meetrine juht me veel juurde pandud, et saaks tsikli juurest ilusasti kaugele telk ära viia selle, et madras on ise telgis, kui me seda täis puhume. Vaat nüüd. Ja jääbki tulema. Mul on väga natuke must kunstiga siia õhtusse. Kurat, rahus ei saa inimene toimetada, kogu aeg mingi kaamera on näos, lamp on näos. Tahaks rahulikult õhtust siia, aga ei saa. Noh, mis sa teed seal? Ei lähe veel saia, jah? Ikka. Ennem kui me siia tulime, siis Madis naeris, et mina tankles võtsin jälle mingi suure tuutu ballooni või batooni saia.
vorsti ja muu pläustiga. Aga nagu näeme, siis ise ta sööb täpselt samamoodi saia. Kogu aeg. Nii, vaatame siis korra seda ka, kus me üldse oleme. Täna hakkasime siit Austriast tulema. Siin ma panen rist ühe märgi maha. Sõitsime läbi Tšehhi ja nüüd me oleme jõudnud siis Poolasse. Poola piir, et on see tumedam joon siin. Me oleme jõudnud siia Varsav ja koju on siit tükkmaad minna. Vaatame kohe, kui ma panen otsingusse, et viib mind koju. Nii. Kaua siit aega läheb? 17 tundi, 12 minutit. 1262 kilomeetrit. See nüüd niimoodi, et ta väldib tasulisi kiirteid. Aga ma arvan, et siin ühtegi tasulisi kiirteid ei olegi. Nii et midagi veel minna on.